Ingdeng 11 Karbi ningkan kimi kilometer 2 Council Colony along ta katalondun. APHLC rat chari asong atum pen Daldali Sarthe Engleng arong along Sixth Schedule cherok tok amei kapamanpon. Ingdeng 6 Longbanjar Club amahang kethek arni lapen Karbi ningkan kimi katalonpon. Kardom kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu abangphi aphan sitame, pini Karbi Prime Time abirta along pen Karbi ningkan kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Thangthang niphai 1 arni Karbi Anglong angkangpi along prekjam adim along ningkan kimi katalonpon asonsi pini Lumding Road kilometer 2 along ta ingdeng 11 Karbi sengkan kimi ning arong pen katalondun abirta nangle. Adap apor pen labangso asai kapangchengji aphan man kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pensi labangso asai ingpuponlo. Laso pen Hemphu Mukrang Arnam arni aphan thokjirponlo. Laso along Kurusar Jensing Ronghang, Mekara Terang amaiphu Longsing Kro, kongchunbang Hemari Tisso atumsi labangso asai patirpipon along aphi thu ason ason arlosomar nimarli atum ahin pen ason ason kapathu pensi ningkan kimi dengdun pusi Kurusar pen nangpachinidun. Thangthang niphai 1 Karbi ningkan kimi phokdet pen nelitum adap tang pen sai ingdeng lapu helo, nangli nangkarju mesenlo. Nelitum sai ingdeng ke kechengsi asai ingdeng ke pithe puthe, Hemphu lo pithe puthe, pen pi Mukrang, pu Mukrang, pi Rasinja, pu Rasinja, laso chethoksi asai ingdengsi dengpon-iklo. Lapen ke la non ason pu adak adi abang ke osomar along kepathu ahin asai ingdeng isi hini, lahei asai ingdeng dengpon-iklo he, lalo. Lapen ke labangso nelitum asai ingdeng along Hemphu, Mukrang, Rasinja nelitum chethok nangkok, chejor nangkok, chadom nangkok, chading nangkok alamthe abang ke ahoklo. Ha kecheng pen phusar phisar angthun pen ta pithe puthe ke so Hemphu, so Hemphu. Lapen ke pi Mukrang, pu Mukrang ke dorbar sobar kero kerang kedam dak rahi nangpangtangdun abang. Lapen ako pi Rasinja, pu Rasinja lake ilitum rangtik mitik, puru phandar, ingko ingtong, nungplak honghor, mebur methang kangkir. Laso arnam pusi ilitum non ilitum Karbi kurpho kala kachu, Karbi kachu phiju arat do-an apharman, Karbi kurpho, Karbak kurpho apharman chiklo ketur adang, arni ketur adang a-Karbi do-an tekok tiki heme jangre kiri kirot apharman ningkan vangphak, ningkan vangchor, rengdok dome, ringdun dome, choklem arong, chodam arong, labangso apharman masi nelitum pini dak rahi chehanglo. Pen bumur ingho inghu ethanlo, ingho inghu ethan ke Hemphu ta akapar-e inghoi pare-phrat, lapen Mukrang abang ta pare-phrat, Rasinja anghoi ala pare-phrat. Vokan abang ta lapulo, Hemphu abang ta vokan par-e, Mukrang ta vokan par-e, lapen Rasinja abang vokan kaparbi. Lasonsi amut akan ta long pulosi ning reme do, thir reme dolo. Dak pen nelitum mathaponlo, ilitum mathapon nangkokji alam ke lapu helo. Amut vokan me-et pulo tangte, ekerai, ekekom, echari, echalopon, mesenji ningkan tha, ningkan vangchor. Choklem arong, chodam arong, amuchon po asang ho dak rahi, ta pusi ilitum mathapon nangkok, lapen mathapon kaita lasonsi ilitum phusar phisar thunda nangmathabom vangbom ini kachethe dodo. Lasi pini abang ta nelitum ta ini arong chen si dolo. Kecho juna ta mo, chong sam jung sam jung si nelitum non ta mathaponbom. Lasi kevangjilang apor sitame Karbi kurpho Karbak kurpho la chiklo ketur adang an an ketur a-Karbi a-Karbak do-an ke heme no, jangre no, kiri no, keno aklim bini no, angphar bini no, atuk bini, atai bini no, sarpi bini, sarpo bini no. Il methang ajotang, ni methang khei plong de Karbi lo, ta jutang ke Karbi thupi ajotang dolo, la Karbi thupi ajotang tame ansosi kepereng beri aphansi nelitum ta cherap chitur pen bor-ipon lasi pini sai ingdeng ke lapu helo nelitum. Nelitum dak pini katalon ke ningkan 11 an lo kali, 1913 aningkan pensi pangcheng-iklo. Lasi nelitum ke laso Hemphu Enthom Karli ke okor ladak kachirung kacherek atum aphan ande kali. Gutei Karbi Anglong, Karbi kurpho, nang nahok le dunoi, foreign country le dunoi, ba Assam le dunoi, Karbi Anglong latum gutei itum Karbi kurpho aphansi itum ahai kehangpi. Non kevangji aningkan pini pen kechenglo pusi dome thakme choklemme chodame gutei arleng kethe nangpaman recho paman nangpo aphansi nelitum ke dak tam aji ta lasonsi pupon. Lasi kedamtang an ta la ningkan 11 angbong ta mephun mesensi nelitum chetheklonglang. Lasi ladak ke cherung cherek ke nelitum rat pen le kerung kali. Nelitum isi amekar aterang laso amokha a-committee hoi si nelitum kacherung pensi ladak abang ke colony de kalilo. La Arlong Langso dolo, Kiphong Sayur dolo, Rong Pirbi dolo, lapen dak la colony hini do, council lapen ke irrigation. La-an chingrupet pensi nelitum laso katalon vangbom lapuson si nelitum ke ning arong aje pen lasi non osomar ke akrim kebi kethe atum aphan anta kejapon. Thona saksi itum pethe dotik longle tik, pethe dotik longle dotik abang ke itum laso amuton abang ke klem pamenang pusi kethanpon, kejapon asonsi nelitum ke kemang. APHLC rat chari asong atum pen Inglongso akhei atum an methang ajakong mate Sixth Schedule aputhak chini nangji pu pen rong atok Inglong arlok along anta humri damsi Sixth Schedule cherok tok amei paman pon. Lason thakthaksi Thangthang niphai 1 arni Karbi Sengkan Kimi arni Dhansiri MAC constituency keparlo Dardali ahavar Sarthe Engleng arong along ta Sixth Schedule cherok tok amei paman pon. APHLC Dhansiri ameiphu Mohon Singh Tokbi pen kachepahemphu pon amei along alohi aman pen APHLC tiripi ameiphu J I Kathar, rong asar banghini lapen Sarthe Engleng arong arat atum chetongdun. Laso amei along kedamtang kilik ahut Dhansiri pen Aam Aadmi Party pen karjapdun abangphu Amrit Minz ta Aam Aadmi Party pen che-odunsi APHLC rat chari asong along chepa-okdun. Sarthe Engleng arong Doldoli angbong nelitum meeting dodamlo, APHLC awareness campaign seta a-meeting abang la rong isivet aphan a-meeting chot anat pini. Atheke pini Karbi atum ningkan kimi arni pu amatsi la ningkan kimi a-meeting abisar si pini dochotlo seta kadoi rong kangbura banghini nangchetongdunlo pen monit ta rong isi amonit ke nangchetongdun-etlo lapen kadokave ta APHLC aphansi ka-support lo pusi pini nangchechakdun-etlo pini kedo-an ke. Lapen non ke nelitum dak Amrit Minz alangli ke AAP amonit, aphrang election ta thurdunlo ladak pusi pu, independent kalilo, AAP penlo. Non abang ke alanglitum ta nelitum la BJP aphan perem nangji pusi nelitum klem rapet non ke alangli ta nangchekroidun. তে কাৰ্বি আংলঙক মই new year wish কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি নিউ ইয়াৰ এইটো কাৰণে। আৰু মই এইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে আমি যি চাই আছোঁ কাৰ্বি আংলঙত বা গোটেই ভাৰতবৰ্ষত যি অত্যাচাৰ চলি আছে, তাৰ বিনিময়ত আমি আজি আমাৰ ছাৰ ডাঙৰীয়া আহিছে আমাৰ মাজত, ধনশিৰি সমষ্টি। তে আমি মিলি কিনে কেনেকৈ আমি বিজেপিকে আমি হাৰাব পাৰিম আৰু তাৰ বিষয়ত আমি একজোট হৈ আমি কাম কৰিম আৰু একলগত কাম কৰি আমি সফলতা আৰু কাৰ্বি আংলঙত মানে বিজেপি আমি পেলাই দিম আৰু। এইটো কাৰণে আমি একজোট হৈ এই বছৰ অহা এমপি ইলেকশ্যনত, ফৰ্থকামিং ইলেকশ্যনত আমি বিজেপিক মানে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা খেদাই পেলাম আৰু। এইটো আমাৰ আৱাজ আছে আৰু আমি চবে মিলি ইয়াতে কোনো আমি হাই কাজিয়া বা কিবা কাৰণে নহয়, আমি নিজৰ ৰাইট কাৰণে নিজৰ ফাইট কৰিম আমি। এইটোৱে মই বিচাৰিছোঁ, মোৰ পৰা ইমানে মই। Dak ilitum a-meeting along rong asar pen ke dak kethe keding penang an chetonglo, ilitum chethan longlo Sixth Schedule aputhak. Athe ilitum Sixth Schedule a-meeting kopi apotsi donangkok ma? Lake ilitum rong asor kechinine atum dolang. Lasi ilitum laso Sixth Schedule a-meeting abang ke ilitum dopik nanglang kaprek kaprek arong along ta. Athe ilitum Sixth Schedule a-power ke chechinine pen ajok ilitum kelong nangji ba keklem nangji ba methang methang Laso power kechinine ajok penang an sunglo Karbi arat atum. Ha konat mana atum si ladak abang ke nangdothiplo. Apot Bokajan along ta ilitum Karbi atum abang ke a-leader abang ke ave thupin ason lo. Konat mana atum si dongthip Bokajan subdivision along ta. Ako pu Phelangpi, Kopili lo, Kopili constituency, haladak ta konat mana atum si MAC lo, ako Howraghat along ta lason tha. Lasi ilitum si Sixth Schedule a-power nangpavirji asi kebor-i la BJP atum ma. Lasi la non kevangji election, MP election 2024. Laso election abang ke ilitum APHLC, Regional Political Party, labangsi dak chepahai nangpo, lapen dak ilitum kelong right anta ilitum chokpo. Lasi lahai Sixth Schedule ilitum a-rule kechinine apot. Lasi ilitum parok atum abangsi, konat mana atum abangsi dak ilitum alongle phelang ta nangnam unlaplo. Athe Sixth Schedule area pute tribal atum helo longle phelang amalik ke. Karbi pen chenglok. Kedamtang 2019 aningkan kilometer 12 Lumding Road Sikari Bey arong ariso ejang atum chingrumsi Long Banjar Club amahang pathekpon pen pining aningkan 2024 aningkan nangchoksi ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni pen pachetongdunsi Karbi ningkan kimi ta katalondun. Lasonsi adap apor pen Karlitang Sikari Bey lapen Karlitang Longsing Bey atum aphan chikimo padoponlo. Lapen pining ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni katalonpon pen pachetongponsi Karbi ningkan kimi katalon padopon. Non Long Banjar arong along ove kimi atum aphan kacharli anat lapen kapathu anat kapachingthurponji aphan akemangponsi Long Banjar Club atum pen bor-ibom. Lapen ove kimi a-osomar atum sitame aphrang kepaphrangdunlo puta Long Banjar Club amaiphu Bidya Sing Terang pen kongchunbang Samson Bey atum pen ningjepon. Lapen halapu Long Banjar arong along non BA, HS, HSLC lapen ingdeng kep kecharli atum aphan sitame karcho ajaimek pedopon. Lapen non Long Banjar arong along kelun kekan lapen mei meeting kepadoponji adim kemesen open stage ahem nangpipontha puta SGB Longki Bey ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Anglong Live lapen KAT News Channel kelang arat Karbi solangdo arat atum aphan an pini ningkan 2024 asengkan kimi akardom pajirponlo, kardom. Pining ningkan 2024 aningkan along nelitum Lumding Road 12 Kilo Sikari Bey arong along Long Banjar Club pen kepatirpiponsi ingdeng throk Karbi sengkan kimi ketalon angdeng pining an ingdeng throk nangplengtanglo. Lasi la pining ingdeng throk along nelitum kedengpon ajaimek aningkanvang ason ta thaksi tingning pin pen ajaimek kaike jaimek aphrang kedengponver lake nelitum than thili kachepamepon lapen adunthu kaita ining aklong kachethap-e, ining aklong kachebiver ajaimek abang lahelo nelitum kachikimo. Alanglitum aphan kachikimopon nangkok athepi abang lalo. Banghini aphansi chikimolo, inut abang amen Sikari Bey, inut abang Longsing Bey. Hala Longsing Bey pu aphan kopi ajoine si chikimopon nangkok ma pulote athepi abang lalo. Ladak arong kethe-o kali, rongsoso puvoiphit sitame, kedamtang ko-an aningkan pen pusitame alang kedotik, alang karjap untik ajakong kedotik ahut abang labangso arong khela dhula matangte kijui ahin abang asap ta katiko kave, mane chipidukpik ove kimi atum ha. Sitame pini arni alangli abang pini laso pirthe pen avedetlo. Lapen adunthu Sikari Bey alangli lake sorkari gaonbura lo. Alangli sitame rong rup kesar kekri ove kimi aklim angphar pen kaiketa ning isi kepado thek aningkan ko-an ipapar theklo. Laso alangli chepaduk pen ajoksi pini arni arong sosovet puvoiphit sita pini arni ta klarchen asonsi nelitum chetheklonglo, alangli chepaduk kang ajok. Halaso ning kachethe pen ajoksi nelitum abangke alanglitum aphan abangke chikimo abangke ketengne pon-edet ajai meksi nelitum Longbanjar Club abitung along abangke doponkoklo. Lasi pining ingdeng throk along nelitum kepathik pon ajai mek lalo, kechengsi abangke nelitum than thili chepamelo. Dak Sikari Bey arong Longbanjar Club ahin pen chepathirpi pon pining an pen ningkan hini katalon ingdeng throk an lelo. Lasi laso along nelitum isi kamatha pon do, labangke nelitum arong rup along matric kepass tang abangphu bangphi non ove kimi atum aphan pine karcho pon-i aphansi nelitum chesik pon do. Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen choningri abangke, je dak state abang nelitum ke dorkar, athe nelitum porhi ave, jar ave, athe field ta jene tene, lapu nelitum keduk arat apot Team Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang pachinirilo, state aphan abang neliphan nangpi nangpo, tovar abang alangli nangpilo, bridge ta nangpilo, seta lapu kali. Tame dak meeting kopine do pulote laso meeting kedo athai avedet. Nelitum ta keduk kerat atum, nelitum sakori ave, bakori ave apot Team Karbi Anglong aphan neli ahin pen, neli Sikari Bey arong asor angbara ahin pensi nangchoningri. Neli ahin pen nangli ong Tuliram Ronghang aphan neli choningri, je state abang neliphan nangpi nangji. Jo la anchot lo neli ahin pen ke, lapen rat det aphan kepangri abangke nangli helo, je party pacho kapi pacho pu. Sitame hala kopine pine abangke nangli langno nangpo. Neli ahin abang ajat da pupelo. Lasi nangli ahin pen abangke neli nangchoningrilo. La nelitum arong keduk abangke nangli nanglang nangpo. Nangli ahin, Tuliram Ronghang ahin pen, neli ahin, Sorangbra ahin pensi neli pulo. Nangli neliphan nangchinilo, MLA dak dolo, nangli dak dolo, sob dolaplo, cherap pet si ilitum Karbi Anglong ke, ilitum ke cherap rap pelo apot. Neliphan dak Sikari Bey arong ahin pen nangli la state aphan abang masabo neliphan nangpi asonte pusi neli ahin pen choningrilo. Pining ningkan kimi, singkan kimi, 2024 la Thangthang achiklo ningkan isi arni si neli nangliphan la New Light angbong si neli pulo. Lapen neliphan nangcherap ik tha, dak Sikari Bey arong cherap tha. Thangthang niphai isi lake Karbi Sengkan Kimi arni. Laso arni ke Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along ta alir alon pensi Karbi Sengkan Kimi talon pon. Lasonsi Karbi Anglong rong asar amei atum penta Diphu pen Manja kacheleng atovarpi mile throksi Sedeng Terang arong along Karbi Sengkan Kimi ingdeng hini talon dunlo. Ningkan isi Karbi Anglong arat atum kesung keboi avepin pen rengdok rengni pen keboche longji aphan kurusar atum pen Hemphu, Inglongkiri, Diphu athan, Inglong kehai lapen kaprek kaprek ase arklipo. Karbi kurpho atum Karbi Anglong pen chenglok angtan kedo a-Karbi atum anta rengdok rengni pen keboche kethak longji aphan se arkli ponsi hirjume hangponlo. Lapen se karkli vomut vokan anta mesen pusi Karbi Anglong rong asar amei atum pen pachinipo. Itum hako penta Karbi akhei atum pulotangte inglong pen plangrap, arlok pen plangrap, langrap pen plangrap, langcheng pen plangrap. Atemo timi anta pini arni lo keplang, arjang keplang, langroi langjeng keplang atemo anta Karbi along do, thap keplang pedanglo, horbong keplang kati peta do, lasi. Halaso atemo phisar thomkep, phusar thomkep, laso kethan atemo atimi pen ingtonte pin pen arap thip ke Karbi Anglong Rong Asar Amei pensi patirpi ponlo. Lasi pining ningkan 2024, laso aningkan itum la Karbi Anglong Rong Asar Amei pen, Rong Asar Amei pen itum ke karkli aphu mare aron atang ajutang abangke netum pavirve, kaike ta arap thip pu pensi netum pini karkli aphu ponlo. Laso karkli aphu along ke lake Karbi kurpho, Karbi kurpho pen ke lake mane la Karbi Anglong angkan lake West East pen danglok pen ke Biswanath Karbi, Arunachal Karbi, Imphal Karbi, Dibrugarh, Golaghat, Guwahati, Delhi along mane Karbi akhei kurpho atum atok anun hok akedo a-Karbi atum aphan anta me netum ke dhorom chipupe, jati chipupe pin pen. Lasi Karbi kurpho Karbi akhei do-an abangke nelitum ke pini arnam arni along nelitum party piponsi ke Lumbajong along mane than kethenei inglong kiri inglong kesar pen tir enponsi pini arni nelitum mane hirjume Karbi kurpho aphan hangpiponlo. Nelitum la Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Ahokpet pini abangke ilitum ning karong arni, athe Karbi atum det kali ningkan kimi katalon ke bang akhei atum ta do. Karbi atum abangke la February pu achiklo lo, Thangthang Rilang pu Thangthang achiklo si Karbi ningkan kimi pulo. Assamese atum abangke bang Bohag Bihu laso nangthaksi lason katalon rep do. Lasi pini abangke Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen laso katalon along abangke Karbi akhei arni atur kele an, chiklo atur kele an, a Karbi atum aphan hirjume kehang, lake Karbi akurpho. Laso kurpho angbong konat ma kedo an aphan ta ilitum hirjume hanglo, lapen ningkan kimi pachitonponsi ilitum pini ilitum Hemphu pen chenglok, inglong kiri, inglong ariso kadokave ta ilitum than thili arklilo. Laso than thili ase karkli abangke ilitum mesen pusi mo pen ta nangthanlo, vohun vokan abang mesen, lapen neli kipu dai pu abangke Karbi akhei atum abangke ilitum nahok le donon, ilitum aron atang abangke chimani vek nangji. Athe dhorom lapen khei, dhorom lapen khei abang a-relation mate ilitum kachijeng do. Laso abangke pu dai abangke mane aphan ke juno dak tahai, mane aphan ke jumesen tahai. Seta kijuno dak pusita ilitum akhei alam dokok apot neli laso alam abangke parno ponji pu, ilitum la Hemphu karkli, nane Rongker karkli, nane Chojun karkli pulote Karbi akhei atumlo. Laso abangsi neli pudamji. Lapen bang Assamese atum ke Bihu kekan pupo, nane ke Durga Puja, Kali Puja, Lokhi Puja, lahai abangke bang akhei pusi, Bongali atum pusi pudamji. Lasi ilitum ta karkli kaphiju jongsi ilitum Karbi khei angthek chipadoji pulote ilitum laso aron atang ta ilitum chiklem ponver nangji. Lapen laso aron atang jongsi ilitum kevirlo pulo tangte ilitum Sixth Schedule, Sixth Schedule abang ta ilitum avedetpo. Lasi Sixth Schedule jongsi pangtangji, Karbi akhei jongsi ilitum Karbi pu chipuji pulote ilitum aron atang karkli kaphiju ba ilitum la chomangkan pen chenglok kadokave puta ilitum aron ajutang abangke ilitum rim nangji. সব আমাৰ ট্ৰাইবেলকে মাতিছে। তো তাতে আমাৰ গাৰো, ডিমাচা, কাৰ্বি, তিৱা, আঠটা জনগোষ্ঠী আছে। কিন্তু ইটো অৰ্গেনাইজেশ্যনটো কৰাটো হ'ল আমালোকৰ ট্ৰাইবেল ষ্টেটাছটো গ্ৰেজুৱেলি হেৰাই গৈছে। Sixth Schedule. Tribal status means Sixth Schedule. সেইটো কাৰণে আমালোকে বা আমাৰ কাৰা অৰ্গেনাইজেশ্যনে এইটো আমাৰ গ্ৰেজুৱেলি হেৰাই যোৱাৰ কাৰণে আমালোকে আমাৰ কাৰা অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকে six schedule demand কৰি পেলাই আমালোকে ইউনাইটেড কেনেকুৱা হ'ব, এইটো ভাৱনা কৰি কেনে অৰ্গেনাইজ কৰি কেনে ছাকচেছফুল হৈছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলো মানি আছে। তাৰ লগে লগে আমালোকে এতিয়াও আমি ছ'চিয়েল ডিষ্টেঞ্চ আছে আমাৰ ট্ৰাইবেল ভিতৰতো। প্ৰায়ভাগ আমাৰ আজি আঠটা জনগোষ্ঠীত প্ৰায়ভাগ অহা নাই। মই নামটো মানে মেনশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ, এইটো কাৰণে এইটো আমাৰ ছ'চিয়েল ডিষ্টেঞ্চো হ'ব নালাগে। যেতিয়া ছ'চিয়েল ডিষ্টেঞ্চ হৈ যাব, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ইউনিটি হোৱাটো আৰু কাৰা ষ্ট্ৰেংথ কৰিবলৈ Assam pu kalilo, India angbong Karbi do-an, a-Karbi atum aphan ke pini henlo ilitum ningkan kimi kehok. La Thangthang ningkan isi, Thangthang tarik isi henlo itum Karbi aningkan kimi binong lo. Bang bang le, mane Bohag Bihu tangho, Bengali ta, la Bohag Bihu ta arni rat, Bohag chiklo lo, Nepali ta do, Bongali ta do, Naga ta do, Manipur ta do, akhei tin atum aphan ningkan kimi karchot chehok do. Lasi itum ta Karbi atum ta, la pini ahenlo, Thangthang ningkan tarik isi henlo, itum Karbi atum adhor, ningkan kimi binong lo. Lasi haladak itum Karbi putangte, Hindu chipu nangnelo, Christian chipu nangnelo, aron mi, aron ban chipu nangnelo, itum Karbi pu-an nangte. Hal pini ason son ke archo dun-et nangpo lapen kroi-et nangpo. Jongsi ilitum kroi dun thekthedetlo pulote, itum Karbi ta, Karbi hiyan pusitame, ning isi kledetpo. Lasi bangso ning isi kedo thekji aphansi pini ilitum ningkan kimi ta karcho dunlo. Karbi ningkan kimi pen pachetongdunsi Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along Karbi apindeng kapachingthangji akemang pen motor kapachejeng asai kedeng abirta nangle. Karbi ningkan kimi katalon along apor pachetongdunsi Rongpangbong Karbi Jutang Kangthur Amei ahin pen patirpi ponsi Karbi akhei ajutang apindeng sumpot ansose kapachethang lapen ahoi kedo arat atum anta Karbi apindeng kapachingthang kapachihungji aphan mangpon rintisi motorcycle kapachejeng asai dengpon. Adap porphai kep apor pen Rongpangbong arong pen nangbar rintisi ahoi ariri Tapat, Langkeroi, Tado Langso lapen Langhemphi arong palesi kapachethang asai dengpon. Labangso asai along kachepatirpi atum aphan ardi kipidun lapen tangka maha heihui kacherapdun ke rat sai klembangphu Bikram Teron ahin pensi cherapdun pusi alanglitum ahin pen pherangke pen kachetong ahut nangpachinidun. Langhemphi pen Onarson Timung pen nangkelo abirta. Nanglitum la bike rally kapadopon, kopi akemang pensi nanglitum kapadopon no? Nelitum pini bike rally kapado alamthe ke lahelo. Nelitum non pini arni Karbi pu kachipulong, nelitum Karbi khei kangthim pu kachipulong ke, nelitum methang apindeng sumpot pen setame Karbi atum aphan o latum ke Karbi pu nangpangtheklong isi angthek do. Itum jongsi pindeng sumpot chingthanglo pulo tangte. Lapen non pini kopi pusi nelitum labangso a rally, bike rally kepadam nangkok ma pute lapu helo. Hako pen itum kevangbom, ilitum aphan Karbi apindeng sumpot non pini arni itum kachingthang long, ilitum kachopindeng long, jutang jubat long pen chenglok setame non pini ilitum Karbi pu kachipulong, ba kaprek kaprek amei along setame itum labangso pindeng sumpot pen damlo pulo tangte, o lake Karbi atum si kevang, o lake itum Karbi atum pu itum aphan nangkapangtheklong lake isi keme angthek. Lasi hako pen itum aphan serdihun si ilitum aphan labangso pindeng sumpot itum aphan nangphir nangthakpi tekang pangchenglo, lasi non punat an setame halabangso angthun pen non kevangbom. Ilitum non kaprek Karbi non kevangjilang ove kimi atum setame methang apindeng sumpot ke chopavir nangne pu labangso athepi enponsi ilitum methang laso apindeng sumpot pachetang thunang pu, pachetak nang pu labangso alamthe itum dengponsi pini itum bike rally setame ilitum labangso apharman chotsi ilitum labangso amei ke pini kedengponlo. La-anchot. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Phusar phisar angthun ateng Karbi ningkan kimi achiklo ke Thangthang achiklo henlo. Laso achiklo pensi sai katiki pangchengpo. Rit kelang pangcheng. Sangkur Karbi akhai sai katiki pensi kaboche akhai. Lasi achiklo amen anta sai katiki saide. Arkoi sokroi Thangthang ritlang Matijong pu lahaihui ha phusar phisar arni ateng Thangthang achiklo si rit ke-en adim langji. Laso achiklo aphi Aru Mamphu, There Mamte, Jangmi Mirik, lasonsi inglong arit katiki, karhi kenong, karlu, lahaihui asai angthun angthun chengpo. Lunsepo atum jutang ke-o nangne tongtong pu kataram ason, laso ajutang aphan keraikom kapachan lapen kapachethangji aphan akemang pen piningkan ta Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen chenglok Karbi kedo arong arup along Karbi ningkan kimi talongdun. Ningkan kimi arni along pachetongdunsi penang an adim lunkan kejui kapathu lapen ningkan ajangbong avur aklem pen kachingrai lapen keso ke-un-e kesaiji aphan Barithe Arnam ahirjume chohang. Arkoi niphai 31 arni, arni kangsam apor Diphu ahithi Jambili athon adung along hacha kekan Karbi Post Harvesting Festival kepaman pon abirta KAT News asai along birta nangpale. Kedamtang aningkan ason thakthaksi piningkan lethot ta Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen paterpi ponsi Diphu ahithi Jambili athon adung along hachak kekan pedopon. Hachak kekan lake Karbi ariso ejang atum pensi kanpon. Lapen hachak kekan pen jutang jubat la-an sose kepangcho mate kapachethang aphansi paklangpon. Bangso along Art and Culture Department asaiphu atum, Diphu Bazar Committee atum, KSA atum, lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Kedamtang aningkan pen pining abang masap Diphu ahithi along hachak kekan derchetlo. Sitame mesen pen pachunlong. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum akera pensi mesen pen chunponlo pusi KLJA ameipu Singja Tisso pen pachini. Hachap ikosi kanangkok ma lake ho ipu penta labangso ajutang ke dokok. Si ove atum ta non ove kimi atum ta rim nang chini nang thek nangji chini dam nang pensi nelitum pini ove kimi chelangsi labangso hachak kan. Labangso hachak kekan ke lake itum hako pen ta nangpinchong nangdelo itum a-Karbi along ke isi ajutang lo, isi pendelo lata jutang. Si laso ajutang ke hachak kekan ke nelitum ta pavirve lapente ove kimi atum han ansosi nelitum pachiniji lapente kevangji apor ta nelitum klemponbom lang dambom lang. Bang ko-an jang si pini? Si pini abang ke kekan abang atum abang ke bang ingkoi ra pho lapente nelitum KLJA klem lapen bang bang kedo-an lapente aluhi dening bang ketongdun do. Si nelitum ning keparpik lapente chun ta chunponlo. Si bang laso kechun abang ke ning samjin pen si chunpon pamelo. Si pisung keboi avepin lasi labangso along nangkacherapdun kethedung abang ke lake lalo. Itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alang pini penlo alang itum nangkerap pensi labangso hachak kekan ta pamanponlo pente pini samjin pen jutponlonglo. Si choro parpiklo lason ove kimi atum aphan jutang keklem ariso ejang atum aphan lason ning kepathepon thek apot alangli tangka pantanglo pini pen tanglo nangcherap nangchitum pamale itum ahin pen KLJA abitung pen alang aphan parpik. Penang an ingdeng ko-an? Penang an abang ke nelitum laso abang labangso hachak kekan ke ingdeng throksi lo, itum kecheng ladak si kechengponlo. Nelitum lapen aphrang ke adon ta nelitum kandamlo. Sita non abang ke adon abang ke komre asonlo. Sitame nelitum adak pipe si non kevangji along ta moning tame nelitum daksi pamanponji si dak pensi piponji si kevangji apor angko komat jongsi adon kekan do pulote nelitum anang binta tame nelitum damji. Labangso kekan adon tame nelitum kan damji. Pini arni veklo ma hachak kekan? Pini pu abang ke kali ahokpet ke hala calendar along kejongpon abang ke 14, 15, 16. Sitame itum arong aje Golden Jubilee dokok ajoksi pini an abang nelitum van nangkok. Sa ningkan vang ta nelitum lasonsi piponbom, krekethom, krephli, krephongo, lasonsi nelitum piponbom. Sita itum arong aje penang abang ke Sertalin aningkan penang masi pipon un-edetlo. Tapi nelitum choropon nelitum Karbi Cultural Society atum tame alanglitum abidi si pini itum klemponbom damponbom. Si itum kevangji tame alangtum aphan arjuponbom si klemponbom lang si Karbi Cultural Society lapen KLJA ke itum kedam kilo. Alanglitum kopima abidi nelitum abang ke klempo. Lasi alanglitum aphan choro parpiklo pini lapuson hachak kekan along alanglitum abidi pen itum keklemponbom choro parpiklo. Tame kechorodun kangtung labang lo. Pini itum kachokha aluhi tame alanglitum nangchetongdunlo, nangchetongdun pen itum ardi nangpidunlo. Alanglitum tame choro parpiklo si kevangji apor tame alangtum nangcherapdunji nangchetongdunji pusi ning the pensi neli lam pulang si ning si lo kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.